Masijonge ukuba ikhona na into esinokuthi siyifunde ngezi ntlobo zimbini zilandelayo zegraphs. Sine-even functions nee-odd functions. Ukuba sinalo ixesha siza kuthi sithethe nangeegraph ezingezizo zombini ezi ntlobo zimbini ndithethe ngazo ngasentla. Ngaphambi kokuba ndinikeze ingcaciso epheleleyo ngeegraph ezibizwa ngokuba zii-even function, ndizoqale ndizobe umfanekiso ngethemba lokuba sonke siza kutsho sifumane ufifi lwale nto ndithetha ngayo. Masizobeni ke bahlobo bam. Sizozoba pha ezantsi kwala ndawo ibhalwe even functions. Okokuqala uzoba ne-x axis ube ne-y axis. Masizobe, ungambhala u-y ukuba u-y ulingana no-f of x. Masizobe igraph ethi u-y ulingana no-x onyuswe ngu-2. Loo nto ithetha ukuba u-f of x ulingana no-x onyuswe ngu-2. Masizobe ke bahlobo bam. Kweli cala lino-x onodibanisa ijongeka ngolu hlobo. Kweli cala lino-x onothabatha ijongeka ngolu hlobo. Mandizame ukuyizoba kakuhle ukuze sizocacelwa ngale nto ndithetha ngayo. Ukuba uyayijonga le graph ka-f of x olingana no-x onyuswe ngo-2, uzobona ukuba iphendulelwe nge-y axis. Loo nto ithetha ukuba inesithunzi. Into eyenzekayo kweli cala lino-x onodibanisa iyenzeka nakweli cala lino-x onothabatha. Masijonge olona phawu lunika umdla apha ukuba loluphi. Umzekelo, masithi ukubana xa u-x wethu, masithethe noba ngubani inani elinomela u-x. Xa u-x wethu engu-2, ufumana u-f of 2 ongu-4, ngoba kaloku uzothi u-2 onyuswe ngo-2 asinike u-4. Kwakhona, ukuba wenza ngakweli cala lingasekhohlo, uthatha uthabatha 2, kwakhona ufumana u-f of x olingana no-4. Mandizobe umgca ongamachaphaza kwenzele sizokucacelwa ukuba inani lika-y liyafana. Ngethemba le nto inikeza into enengqondo, okanye mandithi iyacaca nakuni bahlobo bam. Yile nto esibangela ukuba siqukumbele ngokuthi igraph yethu yi-even function, kukuba xa usebenzisa u-x ufumana u-y, naxa usebenzisa uthabatha x ufumana u-y ofanayo. Masijonge ke ukuba sithini isizathu sethu esipheleleyo. Igraph yethu iba yi-even function ukubana, uqaphele bahlobo bam, ngoba le nto yiyona nto ibalulekileyo yaye yiyona nto kufuneka uyijonge. Ukuba alukho olu phawu, igraph yakho ayikwazi ukuba even. Ukuba u-f of x, masiyibhale ngolu hlobo, ukuba u-f of x ulingana no-f of thabatha x, loo nto ithetha ukuba igraph yethu i-even. Into ebibangela ukuba ndingayicacisi okanye ndingayichazi kwasekuqaleni le nto kukuba bendingafuni nibhideke bahlobo bam. Kodwa ndiyathemba ukuba niyayibona ngoku njengoba ndiqale ngomfanekiso ukuba kanye kanye le nto ndiyibhale apha phantsi ithetha ntoni. Masijonge u-2 kwakhona. Ukuba uthatha u-f of 2 uthi ulingana no-f of thabatha 2, uzobona ukuba omabini la manani asinika u-4. Siyavana? Yindlela yokuthi le graph isekhohlo sisithunzi okanye iguqulelwe, ingumguqulelo yale isekunene nge-y axis. Ndiyathemba ukuba niyayiva le nto ndizama ukuyicacisa. Into masiyenze, masenze omnye umzekelo ukuze sonke sicacelwe yile nto ndiyithethayo. Senza omnye umzekelo we-function e-even kwakhona. Sizozoba ii-axes zethu njengesiqhelo. Masizobe ke bahlobo bam noba yintoni nje. Masizobe apha ezantsi. Masithi ke ngoku masizobe apha kule ndawo ino-x onodibanisa, siphinde sizobe nakweli cala lingasekhohlo. Sifuna le graph kweli cala lingasekhohlo yenze into efanayo njengale ikwelaa cala lino-x onodibanisa. Ngoba kaloku sithetha ngantoni? Sithetha ngegraph e-even. Uthatha into eyenzekayo apha kule ndawo ino-x onodibanisa uyiphendulele apha kwi-y-axis. Ibe khona nakwelaa cala lino-x onothabatha. Umzekelo, masithathe inani lika-x elinodibaniso sijonge ukuba ingaba ngenene zikhona na iimpawu zale graph sithetha ngayo. Umzekelo, masithathe u-x olingana no-3. Ukuba uyajonga apha uyabona ukuba, okanye masithi u-f of 3 ulingana no-5, masitsho. Ukuba ngu-5 lowa, siyabona ukuba no-f of negative 3 kwakhona usinika u-y ongu-5. Le nto iphinde kwakhona ivumelane nalaa nkcazelo yethu yeegrafu zethu ezi-even. Loo nto ithethe ukuba le nto nayo iyinxalenye yeegrafu ezinjani. Masenze omnye umzekelo ukuze sishiyeke sonke sicacelwe kakuhle yile nto ndizama ukuyicacisa apha. Masizobe igraph ye-trigonometric. Umzekelo, masizobe igraph ka-cos x. Siyayazi mos igraph ka-cos x uba ijongeka njani. Ukuba uyayijonga le graph, inazo ezaa mpawu. Ngoba kaloku iguqulelwe nayo apha kwi-y-axis. Inoba senicinga ke bahlobo bam ukuba yintoni kanye kanye yona i-odd function. Masenzeni yona. Eli gama lithi odd lithetha ukuba, okanye lithetha inani elimnqakathi. Le nto ithetha ukuba sithetha ngegraph emnqakathi. Masizobe eyona graph ithandwayo okanye eqhelekileyo. Le graph iza kuba ngu-f of x olingana no-x onyuswe ngo-3. Siyayazi mos ukuba ijongeka njani, okanye sasikhe sayibona ngaphambili. Masivele siyizobe ke bahlobo bam. Ihamba ngolu hlobo. Indlela esithi siyiqaphele ngayo kukuba ukuba uguqula le graph ilapha ngasentla, manditsho kweli cala lino-x onodibanisa nge-y-axis, uzofumana, yabona le nto ndiyizoba ngamachaphaza, uzofumana into enjalo. Ukuba ibinjena, ibinjengalo mgca ndimzobe ngamachaphaza, ibiza kuba yi-even, kodwa ayijongeki injalo. Ke ngoku into esiyifunayo, sifuna uyazi uba kwenzeke njani ukuze sifumane laa ndawo iphaa ngezantsi. Iphinde yaguqulelwa le graph okwesibini phaa ngee-x-axis, satsho safumana laa ndawo ingezantsi. Le nto ithetha ukuba igraph yethu ekwelaa cala lika-x onodibanisa iguqulelwe kabini. Okokuqala iguqulelwe nge-y-axis, okwesibini yaguqulelwa nge-x-axis ukuze sifumane laa ndawo phaa ezantsi. Umzekelo, masizame ukuthatha inani lika-x nokuba ngubani na, sijonge kwenzele sizokwazi uyokufika kwinkcazelo ethe ngqo yegraph engumnqakathi. Masithatheni u-2 kwakhona. Ukuba uno-2, u-f of 2 usinika u-8. Masijonge ukuba xa sithatha uthabatha 2 sifumana bani. Ukuba sithabatha Ukuba sithatha uthabatha 2, sifumana u-y onguthabatha 8. Masimbhale pha. Le nto ke ithethe ukuba igrafu yethu iba ngumnqakathi. Masijonge ke ukuba yintoni esingathi siyifunde apha kuyo yonke le nto. Sino f of 2 akalingani no f of thabatha 2, kodwa ulingana nothabatha f of thabatha 2. Ndiyathemba siyacacelwa, mandiyibhale apha sizoyibona kakuhle le nto. Sibonile mos ukuba u-f of 2 usinika u-8. Uthabatha, masithi u-f of thabatha 2 usinika uthabatha 8. Ke ngokuba unothabatha umphindaphinde ngothabatha usifumana udibanisa 8. Siyayazi mos loo nto bahlobo bam. Ngoko ke ithetha ukuba apha sinegrafu yethu engumnqakathi. Masifike kwinkcazelo ke bahlobo bam. Uzokuba negrafu engumnqakathi ukuba kuphela, funeka uyiqwalasele ke le nto ndizayithetha apha, ukuba u-f of x wakho ulingana nothabatha f of thabatha x. Olu phawu luphawu olubalulekileyo lwegrafu engumnqakathi. Ukuba olu phawu alukho, igrafu yakho ayikwazi ukuba ngumnqakathi. Ukuba uyathanda, ungathi utshintshe amaphawu akho kweli cala lisekhohlo ube nothabatha f of x olingana no-f thabatha negative x, okanye uyiguqulele yonke le nto ube no-f of thabatha x olingana nothabatha f of x. Masenzeni. Okay, masijonge ukuba siyayibona yonke le nto. Masiphinde senze omnye umzekelo nje kwenzela uba sizocacelwa. Into nayo ke lo mzekelo uzoba ngumzekelo apho ongaqhelekanga okanye owoyikisayo, manditsho. Masizobeke. Sizoba ne-y-axis, sibe ne-x-axis. Masithi mhlawumbi ijongeka ngolu hlobo. Yenza nje into engasoze uyiqhele wena. Masenze phaa kulaa ndawo ka-x onodibanisa. Siyayazi ukuba ibiyigrafu e-even ibizoba khona kweli cala linothabatha ngasekhohlo. Masizobe ngamachaphaza. Emveni koko sakuthi siyiguqulele nge-x-axis. Kwakhona ukuba uyabona apha, uyabona ukuba igrafu yakho iguqulelwe kangaphi? Kabini. Iqale yaguqulelwa nge-y-axis, yakugqiba yaguqulelwa nge-x-axis. Masithathe nokuba ngubani. Ukuba uthatha u-a, uyabona ukuba phaa phezulu uzoba no-f of a. Ukuba uthatha u-negative a, uzoba no-f of negative a phezantsi. Ukuba uyajonga ke uzohamba ngokulinganayo ukusuka phaa kwi-x-axis ukuya ku-f of thabatha a nokuya ku-f of a. Siyavana bahlobo bam? Kwakhona sibona enye igrafu engumnqakathi apha. Masizobe nje enye yokugqibela ukubonisa ukuba azihlali zizigrafu ezingaqhelekanga okanye zizigrafu ezoyikisayo. Masenze nje into elula okanye esiyiqhelileyo esihlala siyenza imihla nemihla. Sizoba negrafu ethi u-y ulingana no-x. U-y njengoba elingana no-x nje, uyayazi ukuba uba ngumgca ngqo odlula phaa ku-0. Okokuqala, xa uyiguqulela okokuqala phaa kulaa ndawo ka-x onodibanisa, uzofumana igrafu yakho kweli cala lingasekhohlo iyimigca yethu, soyenza ibe yimigca bengamachaphaza. Emveni koko uyiguqulele okwesibini phaa kwi-x-axis, uzofumana laa ndawo isezantsi. Ndifuna ukunishiya nemizekelo ethanda ukubhida abantu bafune ukuthi izigrafu ezingumnqakathi, kodwa okanye mandithi Bathanda ukuyibhidanisa bacinge ukuba ziyinxalenye yezi graph zimbini ndithe ndathetha ngazo. Umzekelo lena, ukuba uyayibona le graph, ewe iyafana naleya yokuqala besiyenzile i-even, kodwa ayinazo ezaa mpawu ngoba kaloku yona isiwe ngasekunene. Loo nto ithethe ukuba ayinazo ezaa mpawu zokuba iguqulelwe nge-y-axis. Loo nto ithetha ukuba ayisiyo odd okanye even function. Masiphinde sijonge enye abantu abathanda ukuyibhidanisa nokuba iyigraf engumnqakathi. Masizobe ii-axis zethu njengesiqhelo. Masithi uno-x onyuswe ngo-3 kwadityaniswa u-1. Izojongeka ngolaa hlobo. Uyayazi mos ukuba uzotywa kanjani u-x onyuswe ngo-3, uzomnyusa nje ngo-1 aye phezulu. Ngokuba le graph yethu inyusiwe yasiwa phezulu, ayiseyonxalenye yeegraph zethu ezingumnqakathi ngoba kaloku ayisenazo ezaa mpawu. Ukuba ke ngoku uthi uyiguqulele kweli cala lingasekhohlo, uzofumana into enjeya. Xa uyiguqulela ezantsi, uzofumana into engafaniyo nale ikwigraph yethu esiyizobileyo. Le nto itsho isixelele ukuba le graph ayiyonxalenye yeegraph eziyiminqakathi. Ndiyathemba ke bahlobo bam ukuba niyacacelwa. Ndiyanicela ukuba ningayenzi le mpazamo ngoba abantu abanintsi bayathanda ukuphazama. Enkosi.